أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله، أستغفر الله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته ومن شيخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا وقراباتنا ذوي الحقوق أجمعين بأن الله يتقبل جميع الرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. وإلى حضرة النبي وآل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني فهم الخوي بشيخنا ومحمد الشيخ محمد زين بن عبد القادر، وقال رضي الله تعالى عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيكون في آخر الزمان شراط. Selagi akan datang في آخر الزمان, pada akhir zaman. شراط itu adalah petugas keamanan. يغدون في غضب الله, yang mereka itu berpagi-pagi di dalam kemurkaan Allah, di dalam kemarahan Allah. ويروحون في سخط الله, dan mereka itu kembali di dalam kemurkaan Allah. Jadi di akhir zaman, karena petugas-petugas keamanan itu tulaknya, paribahasanya itu dimarahi oleh Allah, dan bulikannya itu dimurka oleh Allah. Mungkin apakah lah gawian-gawiannya dah. Nah, itu. Jadi nang ngaran petugas keamanan ini, ya kalo, harus inya itu memberi ketenangan, ya kah, dan keamanan serta kenyamanan dan maayomi masyarakat. Itu ngaran petugas keamanan, bukan maulah urang takutan. Nah, ya jangan sampai maulah urang takutan. Kalau jadi tugas keamanan misalnya, jadi satpam sini kah? Bila urang lalu dicilingi, bila urang lalu putar sisingut. Urang bukahan, ya lah, aturannya harus ada rasa aman di hati urang itu, ya lah. Kalau kita jadi petugas keamanan tuh, relawan kah itu jua? Ya lah, jadi relawan kan jadi petugas keamanan kada? Itu harus jadi, harus napa ngarannya, paribahasanya itu supaya urang tuh ada rasa nyaman lawan kita, rasa tanang, maayomi, mambantu pulang. Nah, kada manzolimi itu kada. Nah, ini karena di akhir zaman kena Tuhan murka, inya tulak tuh nah, bulikannya Tuhan tuh murka. Nah, mudah-mudahan kita kada yang termasuk di sinilah. فإياكم أن تكون من بطانتهم, maka hati-hati engkau, أن تكون, bahwa adalah engkau termasuk من بطانتهم, daripada golongan mereka. Jangan uumpatan. Nah, ya Allah, jangan uumpatan. Mudahan jangan termasuk di situ kita lah. Nah, ini رواه الطبراني, maka meriwayatkan hadis ini Imam Tabrani. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ujar Nabi, السخي قريب من الله. Orang nang dermawan, orang nang pemurah, itu قريب, sangat dekat, من الله, dari Allah. Jadi lamun kita handak tahu tuh orang itu parak lawan Tuhan kada kah, lihati dahulu tangannya itu. Ya kah? Pemurah kah kada kah orangnya? Bila orangnya pemurah, ya kalo, berarti tanda orang itu parak lawan Tuhan. قريب من الله. Karena Tuhan katuju lawan orang nang itu pemurah. Nah, itu. Ya kalo, قريب من الناس, dan parak lawan manusia. Nah, urang pamurah nih, pambarian, kada pamalar. Ini parak lawan manusia, manusia bahurung. Ya kah? Nah, manusianya bahurung. Apalagi inya ka warung, bah, bajurut tak. Karena sidin pang tukang bayari. Sawarungan, sawarungan sidin. Sampai tukang warungnya umpat dibayari sidin jua. Kadang pun warung lah. Han, daripada pemurahnya tah. Han. Luar biasa, urang nang pemurah ini dikatujui manusia, manusia katuju banar. Ya, kalau qaribun minal jannah pulang, kada itu haja manusia nang parak, qaribun minal jannah, ujar Rasulullah, parak daripada surga pulang. Urang pemurah nih. Pemurah ini ya kalau itu apa ngarannya, atas kadar kemampuan kita. Itu atas kadar kemampuan kita, siapa pemurahnya kita. Kada nang baturut urang nang baduit misalnya. Ya kalau sakadar kita pemurah, apa kemampuan kita? Nah, kaya itu tuh lah. Ini qaribun minal jannah, parak banar lawan Tuhan, parak banar lawan manusia, parak banar lawan surga. Han. Apalagi sabuting sifat pemurah aja, ba'idun minan nar, jauh daripada neraka pulang. Han, jauh banar. Jauh lawan neraka, jangan handak bahayut. Jauh ngaran jauh ti napa? Nah, ini nah ada sifat nang pemurah ini luar biasa. Coba guru kita tuh, kaya apa sidin, pemurah sidin itu. Nang menonjol itu adalah pemurah sidin. Ada kita ini nang menonjol susu. Ya lah, susu kalau menonjol nah. Susu ngarannya nang menonjol. Ada guru ini pemurah banar sidin. Urang datang dibari makani oleh sidin. Kami datang ka wadah guru, ka rumah guru bahari sidin, guru kita Sekumpul. Sabalum batamuan sidin makan dahulu. Makan, tamu tuh harus kanyang dulu makan. Bah makan hanyar batamu sidin. An, itu akhlaknya luar biasa. Pemurah sidin, dibari amalan pulang oleh sidin. An. Tarekat Samaniyah. Ayo. Ingat banar ulun pian, bila misalnya 100 datang, 100 dibari makani. Han, luar biasa pemurahnya. Amun kita, kasian aja pang urang datang, wadai balik. Sama wadai balik, wadainya babalik kan kaytu nah, wadahnya. Ya kalo, banyu karing, han. Kasian aja. Nah, itu kan kada pemurah. Jadi bila ada urang bailang datang, apa aja dikaluarakan dulu nang ada di rumah. Gula. Teh kah? Handak teh kah? Handak kopi kah? Handak gula kah? Handak napa? Nah, itu tuh. Urang bailang tuh nah kaya itu tuh. Itu pemurah ngarannya. Nah, itu. Jauh kita ya kalo. Lamun handak manuruti aulia Allah Ta'ala itu pemurah. Ya kah? Itu pemurah salah satu daripada ciri, daripada tanda wali Allah itu adalah pemurah. Eta. Inya kada bahitung. Kada bahitung, kada barikin, barikin jauh. Di wadah ikam situ nang barikin ya lah. Kada mau, kada bahitung. Nah, nya rajaki pasti anfiq ma fil jaib, ya'tika, ya'tika apa? Ya'tika ma fil ghaib. Ya kalo? Ya kalo? Nah, anfiq ma fil jaib, kaluarakan nang di kantong. Imbah dikaluarakan, pasti, nah ini pasti, ya'tika itu jawab anfiq itu tadi. Pasti. Nah. Amun sudah pasti, napa lagi? Pasti. Jangan ragu, ya'tika ma fil ghaib. Apa nang kadada tuh, itu datang wadah ikam. An. Coba ini kita mun masalah bari mambari, masalah pemurah tuh asa kurang pede, asa kurang percaya, asa kurang yakin. Padahal Tuhan sudah madahakan, digandaakan oleh Allah Ta'ala. Nah, ya. Wal bakhilu ba'idun minallah, dan urang nang pamalar nintu jauh inya daripada Allah Ta'ala, sangat jauh banar lawan Tuhan. Ah, urang apik nih. Nah, ini urang apik, kisah urang apik jauh banar lawan Allah Ta'ala. Ah, urang bapintaan, bacelengan dicelengi. Ya kalo? Oh, ya, apa itu? Celengan. Jauh mambuati malah dicelengi jua sama jadi celengan. Ya kah? Urang nang tak pangumuman, siapa nang handak bahadiah manyumbang. Nah, itu. Kada jua nang handak nang bagarak-garak tu kada jua. An, daripada saking apiknya itu. Malah urang datang babakul ditakuni bahimat. Dari mana? RT mana? Kelurahan mana? Kampung mana? Itu napa tulisannya dah? Wafaka wakapa? Oh, jahan. Macam-macam dah. Ditakuni bahimat. Jangan mun handak bari nah. Set. Jangan diingatakan lagi. Oh, itu set. Sudah. Kaitu haja sudah. Cari duit pecah, aduh, lawas banar nih. Cil, capati, Cil, handak lakas, Cil, aja. Ini orang nang bagi kantung dulu nah. Mencari nang paling halus. Nang parangnya patah ribuan. Ada 1000 kalo. Tuh ada parang kalo dah. Apa ngarannya itu? Patimura kah? Nah, mencari nang patah dulu ja parangnya. Nah, kadada, artinya pecah ya kan, ya kalau mencari seribuan pecah nih kadada. Daripada saking apiknya, jauh lawan Tuhan, jauh dari rahmat Allah. Urang nang pangasit. Ba'idun minan nas, dan jauh daripada manusia. Manusia kada katuju lawan urang nang pamalar. Nang pamalar aja kada katuju lawan urang pamalar, apalagi urang nang kada pamalar. Nang pamalar aja tuh kada katuju lawan urang pamalar. Kan aneh kalo. Artinya sifat itu tuh kada dikatujui itu, sifat urang nang engken pamalar tuh dasar kada dikatujui itu. Nah, itu. Urang nang pamalar kada katuju lawan nang pamalar. Nah, coba ikam. Nang kada pamalar pang. Maginnya ham sama. Jangan kita paraki ja. Napa ja sakali mambawai ka warung ja kita nang bayari ya. Ya kalo. Padahal inya tu bawai baduit banyak pada inya misalnya lah. Nah, jadi ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, dan jauh daripada surga, qaribun minan nar, dan parak lawan naraka. Parak lawan naraka. Nah, jadi jangan sampai diamalakan nang sifat-sifat nang kada baik nang kaya inilah. Di antaranya ini paling lambat sudah sifat bakhil, kikir ini, pamalar ini paling lambat dah keluar dari awak. Amun sifat-sifat nang lain nang kada baiknya lakas aja keluar. Cuma lamun nang sifat pamalar ini lambat hanyar keluar. Ya kalo, alim taga pamalar kan. Ya kalo, paibadat taga pamalar. Itu lebih baik urang nang jahil pamurah daripada urang nang alim pamalar. Nah, itu. Wal jahilu sakhiyu, dan urang nang jahil, nah, pamurah itu ahabbu, itu lebih dicintai ilallah, kepada Allah Ta'ala, min abidin bakhilin, daripada orang nang baibadat tagal apik. Ya kalo, baibadah siang malam tagal apik, dapat urang nang jahil. Jahil aja urangnya. Kabanyakan ni mah urang nang jahil nang tagal pamurah itu lebih senang Allah Ta'ala. Apalagi inya itu ka anu alim, paibadat pulang, pamurah pulang. Ya Allah, luar biasa nang kaya itu. Luar biasa. An. Kanapa jadi sampai kita ada apik nih tuh pamalar? Karena memang inya sayang di hati. Artinya memang hatinya itu sayang lawan dunia. Nah, itu inya rasa inya bausaha lapah maunjuki urang. Nah, itu dibabariakan, dibabagiakan, padahal kada bakurang, malah yazid, batambah. Makanya Allahumma yazid wala yanqus. Ya Allah, nah, tambahiakan, jangan bakurang. Nah, itu bacaannya. Allahumma yazid la, ya la yanqus. Jangan dikurangiakan. Nah, itu makalah urang nang bahadiah, basadakah, basumbang, kita mambari lah urang, bari mambari itu nah malah batambah hartanya. Batambah la yanqus, kada bakurang. Kada bakurang. Panglihatan kita ya, bakarang mana digantiakan Tuhan, nangapakah. Jadi lamun kita tuh handak barian Tuhan nang ganal, Nang ganal lagi kebarian Tuhan nih. Ya kalo. Jadi paribahasa kaya urang maunjun nintu ya kalo, ganali umpannya. Manukar umpannya karawai. Manukar kada? Nah, manukar ya kalo, katupat. Umpan apa ngarannya itu? Puyau. Ya kalo, karawai umpan apa nintu? Papuyu. Napa lagi macam-macam itu lah. Nah, mau dapat tuh. Mun ini umpannya ihat. Tahu ihat? Ya tahi. Ya kalo, dapatnya napa? Londro. Sanggi. Inya makan gin baganyir. Ya kalo, amun malihat kada tamakan nintu. Bujur kada? Mun malihat kada tamakan. Biar umpan karawai mun malihat gin kada tamakan jua. Malihat aja. Maulah tamakan. Umai. Kenapa ini? Luar biasa. Jadi lamun handak tuh kita dapat barian Tuhan nang ganal-ganal. Nah, nang kita sayangi tuh lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul birra, kada mencapai sempurna akan kebaikan. Balum sempurna lagi kebaikan, hatta tunfiqu, sehingga bubuhan kita ini manafakahakan mimma tuhibbun, sesuatu nang kita itu senangi, nang katujui. Siapa nang kada katuju di duit sini? Katuju beritaan kalah? Kalau ham, nang kadada sini tanya. Jangan kulun jaakan. Ya kalo, sanang kalo itu disenangi kalo. Nah, urang ada handak bahadiahan. Ada urang handak misalnya napa ngarannya, urang minta sadakah atau urang handak bapintaan sumbangan, kita pina bariakan supaya napa? Supaya dapat sempurna kabaikan itu. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Itu. Nah, nang kaya itu ja. Jaka baju tu jangan nang buruk-buruk, nang rabit, nang jadi lep, hanyar diunjuk urang, jangan. Ya kalo nang baik jua. Bari kupiah nang batahimanan. Hibak tahi kalambuan. Jangan bari kawan aja ikam sing kupiah kalo aja. Tagal batahi kalambuan. Ya Allah, manapasnya haja seminggu ya tu kada luntur jua tahimanannya. Kan? Jadi nang bagus-bagus jua tu nang diunjuk tu nang layak pakai jar urang tu. Ini diingatakan ni lah. Jadi urang nang jahil itu pamurah lebih dicintai kepada Allah Ta'ala daripada urang nang paibadat. Biarnya bisa baca Yasin siang malam, baibadah malamnya, siangnya puasa, lamun pamalar tu Allah Ta'ala kada katuju. Lamun ada lagi masih sifat bakhil, pamalar, engken, barajut. Nah, itu. Nah, jadi di sini mudah-mudahan dijadiakan Allah Ta'ala urang-urang nang pemurah barataan, ya kah? Nah, insya Allah tuh. Memang kada ruginya kita, kada ruginya, diganali pulang supaya napa? Sesuai kemampuan jua pang lah diganali tuh umpannya. Kita, ya Allah, ulun sugih turunan, ghaira qasidin yakunu lana wa lahum ala hadza manhajar rasul. Ya Allah, ulun handak minta harta nang kada bahabisan, Mercedes lagi, Pajero, napa lagi? Rumah nang paling ganal, ya Allah, kolam renangnya lima ja. Misalnya nih, bahimat minta, tagal sadakahnya kadada. Ya kalo? Sadakahnya kadada, bari mambarinya kadada, kadada umpannya sama sekali, kan tahun bari ya. Ya kalo? Itu dahulu nah mainakan. Jadi urang nang sugih-sugih ini asal baharinya dasar pamurah. Jadi sugih. Nah, kaya Syekh Saman Al-Madani, Datu Palampayan, guru kita Sekumpul, ya kalo, buhan wali-wali Allah Ta'ala tu sugih-sugih barataan. Karena napa? Inya memang pemurah. Setiap urang nang sugih itu, itu kebiasaannya memang dasarnya sifatnya pemurah, lalu disugihakan oleh Allah. Ada kita ni mun makin pamalar, makin basusah. Kaya itu dah. Makin apik, makin susah. Aku madahakan, bujuran. Makin apik, makin susah. Ini mudahan dijadiakan Allah Ta'ala kita barataan lah orang-orang nang pemurah sabarataan lah. Amin, Allahumma amin. Nah, habis sudah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sahaqu bainan nisa'i zinan bainahunna." As-sahaqu berhubungan badan, bainan nisa di antara babinian, zinan itu jinah, bainahunna di antara mereka. Ini apa lah? As-sahaq ini artinya binian pada binian. Aneh lah. Napa ngarannya binian pada binian? Inya. Napa ngarannya? Nah, lesbian kah? Nah, lesbian ngarannya itu. Umai lah, aneh jua. Nyaman lah, kada tahu jua. Pasangannya kadada. Jaka kumpang sama pada kumpang aja anu. Anunya sarungnya aja. Rarasukannya kadada. Ya Allah. Nah, dina, napa nintu? Ah, tahu jua. Aneh jua lah dunia ini lah. Itu jadi zaman dahulu nih maka itu jua lalu dibalaakan Tuhan. Maka ada wahini nang mambulihakan. Aneh jua lah. Nang sama binian pada binian boleh kawin, lalakian pada lalakian boleh kawin. Ya Allah, kaya apa menyuduknya nintu? Jaka baliar tu kan kaya apa menyuduknya nintu? Bingung jua aku nah lah. Anak baulah papan kada diulah lah. Dibulati ya kalo, kalo kasusuban banar. Kalo ya, kada tahu kaya apa, napa kada tahu jua. Nah, itu nang maulah bala turunan itu ya ta. Nah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "As-sakha'u syajaratun min asjaril jannah." As-sakha'u orang, ya Allah, as-sakha'u orang dermawan, ya Allah, sifat dermawan itu, as-sakha'u sifat pemurah itu, syajaratun satu pohon, min asjaril jannah daripada pohon-pohon surga. Aghsanuha ranting-rantingnya, mutadalliyatun itu menjulur, ya, menjulur fid dunya di dalam dunia. Faman akhadha bi ghusnin, maka barang siapa mengambil ia dengan satu ranting tadi, minha, daripadanya, qadahu dzalikal ghusnu ilal jannah, apa ngarannya nih? Qadahu ini apa ngarannya? Menarik ia. Ya, kalau dzalika nang demikian itu ranting, ilal jannah, ke dalam surga. Artinya apa? Urang pemurah itu masuk surga, ditariknya karena ada satu pohon, satu pohon nang pohon itu nang apabila kita pemurah, ya kalau ditariknya oleh dahan ranting itu tadi sampai menuju ke dalam surga. Wal bukhlu, dan pamalar pang, syajaratun satu pohon, min asjaril nar, daripada pohon-pohon neraka. Aghsanuha, ranting-rantingnya pang, mutadalliyatun fid dunya, itu menjulur di dalam dunia. Faman akhadhaha, faman akhadha bi ghusnin, maka barang siapa mengambil ia dengan satu dahan daripadanya sifat nang bukhul pamalar itu tadi, nang menjulur tadi daun-daunnya tadi, ranting-rantingnya tadi, qadahu dzalikal ghusnu ilan nar, sama jua ya kala, menarik ia akan dia, menarik akan dia nang demikian itu ranting ilan nar kepada neraka. Jadi walhasilnya urang pamurah dimasukakan Allah ke dalam surga. Urang nang napa ngarannya pamalar dimasukakan Allah Taala dalam neraka. Walau pamurahnya itu bisitri, apa nah, bisikkit tamrin, walaupun dengan sebelah kurma kita tetak. Nah, kawan, sabelah saurang kita. On, aku lapar kawan ai. Nah, sabelah saurang kurma. Walaupun sedekahnya itu sebelah kurma, tetap itu napa ngarannya penghalang daripada api neraka. Luar biasa. Walaupun banyu aqua, aqua cangkir nitu urang kahausan diunjuk tukarakan 500 rupiah. Itu adalah napa ngarannya penghalang daripada api neraka. Api neraka, apalagi nang lima dus inya manukarakan. Kan, walau bisikkit tamrin aja, luar biasa. Masya Allah, mudahan kita tetap dimasukkan Allah Taala orang-orang nang pemurah golongannya. Amin, Allahumma amin. Rawahul Baihaqi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, curit, as-sa'adatu kull, apa? As-sa'adatu kullas sa'adah tulul umur fi taatillah. Nah, ini nah. Keberuntungan, tiap-tiap keberuntungan, artinya untung banar, bahagia banar. Napa yo? Tulul umur, panjang umur. Panjang umurnya di mana? Fi taatillah, di dalam taat manggawi, mengerjakan taat ibadat lawan Allah. Dibari umur digunakan sagan taat ibadat kepada Allah Taala, untung banar panjang umur tadi. Urang tuha nih, ya kalau 40, 50, 60, sampai 70 mau inya baibadat, mau inya mangaji, manuntut ilmu, itu liwar untung. Itu as-sa'adatu kullas sa'adah ngarannya itu. Kan. Ini ada haja jua nang anum, cangkal, sudah tuha, kada baibadat lagi, menuntut ilmu kada lagi, bakulir soalnya, kan. Jadi untung kita nih nah didudukakan Allah Ta'ala di majelis ilmu, di majelis ibadah. Ya Allah, maka batambah, tambah tarus umur kita. Kan, kita nang tuha-tuha nih nah. Nah, keuntungan. Kan, tuha pang ngarannya tu, ada nang baanak lima, 10. Mun baulah dengannya. Ya lah, kan, diberi Tuhan panjang umur, digunakan sagan taat ibadat kepada Allah Ta'ala. Ya kalau itu untung orang bahagia sudah, orang bahagia. Coba nang wayah nang, kan, kasihan aja pang, umur 70, 60, duduk di mana ngarannya, pecaturan, anu, duduk pandumlahan. Saharianan, satangah hari badumlah, bulik makan badumlah pulang. Kan. Ya Allah. Kan, ada aja nang kaya itu, kan. Maka umur sudah tuha nih. Kan. Kalau minta, kalau pinda mati goflah banar ai. Goflah aja. Lawi aja nya. Ya, balak gundul aja nya. Balak enam aja, saulen tu. Nyala balak enam, balak lawi aja, macam-macam tu. Nah, kada usah. Kada usah. Kada usah. Tadi Tuhan tu bapaling lawan inya, dibari umur 40, kada mau baibadat lawan Allah Ta'ala, tanda Tuhan itu bapaling lawan saurang. Kan, umur 40, nang kita nih 40-an labih ya kalo. Kan, dibari ulih Allah Ta'ala umur 40, gawian kada mau baibadat lawan Allah Ta'ala, kada menuntut ilmu, kada mau baibadat, itu tanda Tuhan bapaling lawan hamba itu tadi, lawan urang itu bapaling, Tuhan kada menggaduhi lagi. 40 sajadi-jadinya aja sudah. Mauk managuri ja, han. Cara paribahasanya tuh kaya gitu tuh lah. Samauk deh naguri ja. Kada mau maasi jua ditagur ja. Dibawai kada hakun jua. Heeh. Kaina, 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 kaina. Kaina dulu ja. Mahadang aku sampai aur ja. Kaina dulu ja. Mahadang aku umur tuha ja. Kaina dulu ja. Mahadang aku biris samunyaan urusan. Kada mau birisnya kita ni urusan. Urusan napa sampai katuha kada mau biris. Dituntungakan masalah ja, masalah napa nang dituntungakan? Ada terus. Ya kalo, isuk sehat, isuknya sakit kapala pulang, karena sakit pinggang, karena sampai samingguan aur nang masalah terus. Jadi tabila handak baibadatnya lawan Tuhan, lawan Allah. Nah, jadi ngalih kalo. Ngalih jadinya. Nah, jadi urang nang dibari hidayah taufik inilah nang untung banar kawa taduduk di majelis ilmu dan taduduk napa sagan baibadat lawan Allah Ta'ala. Itu paling untung sudah. Ini mana sehat aja urangnya, aur kada jua. Kan. Ya kalo mun saruan lakas. Mun ka pangantenan ancap banar. Aku kaluargaku kakawinan ancap banar itu, biar jauh. Di batu laki, batu bini, batu mandi, batu akik. Ya itu tatap ditulaki jua. Ka pangantenan atau napa misalnya urang basaruan, ya kalo. Kan sehat, mun sudah giliran nuntut ilmu banyak banar ujurnya. Banyak banar alasannya, sakit incuk lah, sakit kapala lah, apa ngarannya, apa, macam-macam tuh. Gawian lah balum tuntung. Napa lagi tuh? Macam-macam tuh, macam-macam. Pahabisannya jadi macan-macan. Habisnya babau kena jadi acan. Napa amun nang kada, inya kada sibuk ini, kada kawa mau ampih, kadada ampihnya, kacuali kita nang maatur kasibukan itu tadi. Amun sibuk-sibuk haja, sibuk tuh pang sudah. Masalah pang banyak, masalah-masalah haja. Ada haja saban hari masalah, ada haja. Ada nang kadada. Ya kalo, cuma lamun, amun kita nang manurutakan, ya kalo, masalah tadi, iya. Kada kawa baapa-apa, ibadat gin kada kawa. An, gara-gara masalah. Bakalahi dua laki bini, misalnya masalah kalo tah. Parai dulu lah, ulun lah, ulun lagi bakalahi seminggu ja. Nah. Parai tuh, handak mahibur diri ke mana ja? Ke Pantai Asmara. Nah, itu. Karena asrama kada, asmara. Nah, itu nah. Mudahan kita termasuk diberi Allah Ta'ala lah kemudahan di dalam menuntut ilmu agama. Ya kalo, dan beribadah lawan Allah Ta'ala sebuting lagi. As-sa'i alal armali, ujar Nabi, wal miskin kal mujahidi fi sabilillahi awil qaimil laili shaimin nahar. Orang nang barusaha membantu alal armalah, atas janda-janda. Nah, ini nih orang nang menyantuni, as-sa'i itu orang nang menyantuni, membantu alal armalah, atas janda-janda. Nah, ini nah. Wah, ini pas banar guru aja. Nang ini, ulun katuju banar bantu nang janda-janda nih. Janda nang anu-anu, nang bah, nang kaya nang bujang jua jandanya. Ya, ini ja guru gawian ulun nih. Wal masakin, dan orang-orang miskin. Kal mujahidi fi sabilillah, seperti orang nang berperang pada fi sabilillah, banyak pahalanya. Awil qaimil laili, atau orang nang mendirikan malam, anu, ngarannya ibadah malam, as-saimin nahari, dan puasa beisukannya. Ujar paribahasanya kita napa? Pahala orang nang membantui janda dan orang miskin itu seperti orang nang berjuang di jalan Allah dan malamnya beribadah, isuknya puasa. Ya kalo, puasa, ngarannya ibadah semalaman, puasa pulang siangnya, pahalanya sama, pahalanya luar biasa ganalnya. An, membantu janda. Hah? Janda. Cuman jandanya jangan bapilih. Ini jua bapilih jua jandanya. Nang bila nang anum-anum dibantu, bila nang tuha, ah, parai dulu aja. Ah, kada mau. Heeh. Jadi jangan bapilih jandanya lah. Nah, itu. Nah, itu. Rawahu Syaikhan an Abi Hurairah, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kesalahan kita dan diberi oleh Allah Ta'ala kemudahan-kemudahan. Amin. Allahumma amin. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. تقبل الله منكم.